Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh. Jadi itu kan kita mau kata kita bingung urusannya, namanya urusan kita. Jadi kalau urusan kita kan kita bingung, berarti kan apa latar belakang yang membuat kita bingung itu. Jadi waktu itu kan mau ulang tahun kota Jakarta ya. Pas ulang tahun kota Jakarta itu di RT gua sampai di RW juga di lurah itu banyak panggung-panggung gitu, panggung hiburan menyambut HUT DKI. Nah, dari seminggu sebelumnya itu gua udah dikasih tahu, Bang Nasir, ntar isi acara lawakan ya di panggung saya. Oh, RT lu? Iya. Oke, siap. Udah. Nah, ringkes cerita sampai dah kita di situ. Udah ada temen-temen yang siap. Ya kita kumpulin dah sini, kumpul-kumpul. Ntar kita bawa lakonnya ini aja nih. Ini kan HUT DKI ya. HUT DKI itu bagaimana materinya kita siapin bahwa Jakarta itu semakin tua, semakin bagus, semakin maju. Nah terus kita kutik-kutik dah yang berkaitan dengan itu, umpamanya dari RT, RW sampai kelurahan, supaya dia itu memberi kesejahteraan, terutama kepada kita-kita nih yang sebagai pengisi acara. Nah, maksud gua gitu. Ya, alhamdulillah. Acara tari-tarian, sambutan, tarian lagi, sambutan lagi, terus lagi. Nah, kira-kira itu udah pada nari, udah ramai, udah banyak, kata balik ya, kata yang bawa acara ini. Nih kita saksikan grup lawak Fajar Ibnu Sena pimpinan Bang Nasir Mufid. Selamat menyaksikan. Wah, buru-buru udah kita naik main. Ya untung sih para pemain-pemain ini emang udah biasa main, jadi itu ya nggak mengalami kesulitan dah, karena memang jam terbang main itu udah cukup. Jadi itu mah nggak ada masalah. Yang jadi masalah begini, setelah turun dari panggung, ya turun dari panggung ceritanya, ya emang ya istilahnya kita sih nggak ngandelin pencarian nyari duit atau nyari makan di panggung hiburan itu. Tapi karena itu udah bagian dari namanya hobi yang terus lama-lama bertahun-tahun menjadi profesi, ya udah jelas kita mengharap dong sedikit banyaknya bayaran namanya ya, kan gitu. Ceritanya kelar, kita di belakang panggung lagi ngobrol-ngobrol gitu, temu dan nih ketua panitia. Begitu ketemu, Bang Nasir mana ya? Nih, kasih amplop kita. Sampai kita kantongin serset, udah aman. Ngobrol tang ting tung tang ting tung tang ting tung, ada yang nyaut temen ya pemain juga. Udah beres ya, udah ya kita pulang. Begitu pulang di jalanan itu tadi yang gua kantongin itu kan banyak teman-teman yang lihat tuh. Ya begitu gua buka seret, wow, ada yang malu-malu, ada yang lirik, ya udah buka sih, ya ada yang iya. Ini gua buka, begitu gua lihat seret, daftar acara, susunan acara yang tadi dari awal sampai akhir itu di situ sebut sambutan pertama ini. Ya tuh bukan amplop, udah aja seret. Udah. Gua duduk di warung kopi sama temen tadi yang pemain. Ada yang ngata gini, Sir, udahlah buka tuh amplop. Lah kata amplop apaan? Tadi kan lu dikasih sama panitia. Bukan amplop nih tuh, seret tuh. Nah, anu apa namanya? Daftar acara. Iya. Waduh. Nah, yang tadi lagi ngikut main lawak itu masih ada di acara. Setelah acara selesai di sono, penutupan dia nyusul ke situ. Gue bilang ada di warung kopi, nyusul datang ke situ. Udah minta, udah begini aja dia. Mana? Kan tadi katanya gue tanya amplopnya dikasih lu. Kagak, gue kagak dikasih amplop. Ah, gitu sih. Yang bener lo nggak dikasih? Kagak. Gimana nih? Wah, ngobrol-ngobrol itu di situ ada kira-kira 4-5 orang itu temen gue yang pada main lawak itu. Nah ada seorang nih, ya umurnya sih tuan dia dah, dia juga gue anggap orang tua, pimpinan grup dah kayak gitu ya, ngomong langsung, Hir, lu dikasih amplop apa kagak? Kagak bang. Kurang ajar nih panitia. Ntar gue paranin. Bukan Jakarta, kita kagak dihormatin, kagak dihargain. Yang nyuruh main dia, yang ngisi acara dia. Nah, kita udah siap-siap. Mau gua jamu gede, jamu kecil tuh harus dikasih kita mah. Sebab apa? Ya buat kita ngerokok-ngerokok gini, buat ngopi, buat apa. Iya bangun. Gua paranin sana. Begitu dia paranin, kira-kira udah malam tuh jam 1, hampir jam 2 kali. Ya, gua masih di warung kopi aja. Datang dia, bagaimana ya? Orangnya berangkat ke Bandung. Jadi dia buru-buru abis acara situ pergi ke Bandung. Nah, jadi ya amplopnya masih sama dia. Ya kita tungguin aja dah. Cerita. Ini ada yang kagak tapi paham nih seorang nih. Nasir ya udah dikasih amplop, bukannya dia bagi-bagi, udah dia mau umpetin kemana sih? Nah, tapi yang tadi maranin ke sono tuh ke panitia, dia bilang orangnya lagi ke Bandung. Udah, kita musyawarahin. Ya namanya pendapat itu perasaan pakai pikiran yang enggak terarah. Udah yang satu perasaan dia begini, yang satu begini, yang satu begini, ya udah bingung. Gua udah mikir bagaimana caranya ini ya. Gua bener-bener kagak nerima amplop. Tadi gua dikasih bukannya amplop, itu mendaftar acara. Kan gitu kan tuh. Ya, udah. Begitu udah besoknya, rupanya kali dia nih udah pada ketemu nih teman-teman yang main lawak itu udah pada ketemu di situ tempat, gua nggak tahu, pada ke rumah gua. Begitu datang itu tuh padahal kawan deket banget sama gua, dia waktu dia belajar main lawak juga gua yang ngajarin, ngomong juga gua yang ngajarin. Rupanya kali bagaimana itu pemikiran dia, apa ada yang bakar-bakarin atau ada yang ngipasin kali ya. Dia datang ke rumah, begitu langsung situ, langsung, "Bang Nasir, begini, saya mah begini Bang Nasir, grup ini kan namanya grup kita mau bangun sama-sama, kita harus sama-sama. Nah kalau emang udah dikasih amplop ya bilangin dong terus terang aja. Saya mau dibagi alhamdulillah, nggak dibagi juga nggak apa-apa. Yang penting keterus terangan dari Bang Nasir, saya pengen tahu." Dikata gitu gua. Padahal mah di hati gua udah kesel banget gitu. Ilah lo kagak ngertinya nih kawan nih. Tapi gua tahan, gua bilangin pelan-pelan. Begini. Jadi itu gua yang kemarin dikasih lihat itu bukannya amplop. Gua kagak tahu, begitu gua buka, ternyata itu daftar acara yang tadi dia sebutin karena dia sebagai MC di situ. Nah kalau lu suruh bagi-bagi apanya? Daftarannya juga gua udah remes-remes, gua udah buang. Gimana sih lu? Sekarang begini Bang, soalnya saya Jakarta dibilangin sama panitia, bukan ketua panitia, bukan MC, bukan, ada dibilangin saya, udah Nasir tuh udah dikasih amplop, Jakarta. Udah dikasih. Nah, ternyata Bang Nasir ngaku belum, bagaimana sih? Ya kan mungkin salah atau selip di mana gitu ya, gue kagak tahu. Jadi yang gue dikasih gue terima itu bukannya amplop, daftar acara, kan begitu. Udah, waktu jalan terus, sampai ketemu siang, sampai malam lagi, sampai pagi lagi. Begitu apa pagi lagi, nah, ya Bang Dasik tuh datang yang nyuruh main, yang koordinir kelompok itu tuh, datang dia ke situ. Sir, gue udah temuin. Itu kemarin ketua panitia. Ya, dia baru pulang dari Bandung, langsung gue temuin. Begitu ketemu gue tanya, kemarin Nasir lu kasih amplop kagak? Makanya Bang, Jakarta. Jadi saya habis jadi MC itu, Jakarta, saya buru-buru, saya mau selesaiin tuh urusan, Bang Nasir saya kasih aja tuh amplop. Enggak taunya bukan amplop Bang, itu daftar acara. Jadi saya periksa-periksa, begitu saya pulang dari Bandung itu ya kemarin itu, ini saya baru pulang, saya lihat, loh kok ini ada amplop, masih ada duitnya. Itu di kantong jas yang saya waktu jadi MC itu ada amplopnya di situ. Jadi saya minta maaf banget Bang, kemarin saya salah kasih. Jadi ini coba kasih dah tuh Bang Dasik dia ya, dia ambil, nah seret, udah. Nah malam itu terus kumpul lagi, begitu kumpul ya dibuka sama Bang Dasik, ada duitnya. Ya mending berapa duit? 300.000, 300.000 ya gua ada yang main 5 orang, yang ngikut-ngikutin tuh 2 orang kan 7 orang, udah 7 orang. Tuh kata yang tadi tuh kawan gue yang beda sama ya orangnya mah rajin, gue demen juga. Udah bagi-bagi aja. Lah iya ya, bagi-bagi kata. Urusan segini mah kita enak-enak aja. Ini kan alhamdulillah kita walaupun segini tuh dikasih duit ya. Besok-besok juga kalau kita rempug lagi, kita ngapa, jangan selalu banget apa salah paham ini itu apa. Ini kan itu kesalahan bukan ada di gua, bukan ada di lo, dan gua nggak mau nyalahin siapa-siapa. Ini namanya memang itu MC itu buru-buru mau ke Bandung, dia salah kasih. Paham?